الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Вай дуьйцур ду тахана Делан Элчан хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Абу Заррул ГӀифарис боху, АллахӀ реза хуьлийла цунна, Делан Элчано дийцира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀ Дала боху аьлла: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي. ХӀай сан лайш, АллахӀ Дала кхайкхам беш боху хӀора а АллахӀ лай ву ша бохуш лелачуьнга. إني حرمت الظلم على نفسي. Зулам дар ша шена а хьарам дина ду шуна иза. АллахӀ зулам деш вац-кх цхьанна а. إن الله لا يظلم الناس شيئا. АллахӀ Дала ма-аллара Къуръан чохь, баккъалла а ша цхьанна а адамна зулам деш вац-кх боху АллахӀ Дала. وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. И зулам ша шуна юкъахь хьарам дина шуна, فلا تظالموا, вовшах зулам ма делаш. Бусулба вешин, бусулба нахана вовшах зулам дан хьарам ду. Бусулба боцчарна а тӀехь хьарам ду-кх зулам дар. Зулам дар хӀун ду? Шен бусулба вешин АллахӀа хьарам дина долу цӀий Ӏанадар, цунна сий тӀе кхийдар, цунна даьхний тӀе кхийдар, цунна тохар, цунна еппар яр, цунна гӀийбат дар, массо а хӀума зулам дар юкъа догӀу. АллахӀ Дала ша и хьарам дина шуна юккъахь. فلا تظالموا, вовшах зулам ма де боху АллахӀ Дала. И зулам ма шина декъе декъалуш ду иза. Зулам адамо ша-шена деш дерг ду, къинош дарца, АллахӀан муьтӀахь ца хиларца, иза а зулам ду. Кхечунна деш долу зулам ду, иза вай дуьххьара хьаха ма-дарра, цунна сий дайар, цунна сий тӀе кхийдар, цунна даьхний тӀе кхийдар, цунна тохар, цунна вон дош алар, иза а зулам ду, кхечунна деш долу. И шиъ а зулам АллахӀ Дала хьарам дина ду вайна. يا عبادي كلكم ضال إلا من هديته. ХӀай сан лай, юха АллахӀ Дала сан лай, хӀай сан лайш бохуш кхойкху юх-юха. Вайга тидам тӀебахийта. Шу хӀора а галваьлла ву шуна, ша нийсвина воцург. فاستهدوني أهدكم. Соьга деха шаьш нийсдар, нийса новкъа тӀе дахар, أهدكم, ша нийсдийр ду шу нийса новкъа тӀе. ХӀора а ша-ша нийсонан тӀехь ву. كل حزب بما لديهم فرحون. ХӀора тоба а шегахь долчунна самукъадолуш хьаш ю. Ткъа хьо нийсо езаш валахь, нийсо АллахӀера лаха. Ламазехь اهدنا الصراط المستقيم ахь олучу хенахь дагадаийта хьо АллахӀера нийсо йоьхуш вуйла. Я АллахӀ, нийса новкъа тӀе дахахь тхо бохуш. Баккъалла а, цӀеначу нийятца хьо нийсо лохуш, АллахӀе ахь ехахь, Цо хьуна лур ю и нийсо. Шега еха и нийсо боху АллахӀ Дала, ша нийсдийр ду шу нийса новкъа тӀе. يا عبادي كلكم جائع إلا من أطعمته فاستطعموني أطعمكم. ХӀай сан лайш, шу шадерш меца ду-кх, ша даар делла воцург. Шега деха даа, ша лур ду шуна даа. يا عبادي كلكم عار إلا من كسوته فاستكسوني أكسكم. ХӀай сан лайш, шу хӀора а тӀедуха духар доцуш ву-кх, ша и духар делла воцург, ша хьулвина воцург. Шега деха тӀедухар а, кога духар а ша лур ду шуна боху АллахӀ Дала. Даар, тӀедухар хьахий АллахӀ Дала, хӀунда аьлча дукха хьолехь адам тӀедуха а, даарна а лелаш долун дела шен дахарехь. АллахӀ Дела вайга хьашт вац, вай Цо АллахӀе хьашт ду-кх. АллахӀа аятехь ма-аллара: «يا أيها الناس أنتم الفقراء إلى الله والله هو الغني الحميد». ХӀай нах, шу АллахӀе хьашт ду-кх шу. АллахӀе хьашт деш шу ду-кх. Ткъа АллахӀ хастаме, вайга хьашт воцуш ву-кх иза. «يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا». ХӀай сан лайш, шу гӀалат дуьйлу-кх дийнахь а, буса а. Шу гӀалатлонаш, шу къиношна гечдеш верг ша ву-кх, боху АллахӀ Дала. «فاستغفروني أغفر لكم». Шега деха гечдар, ша гечдийр ду шуна. «يا عبادي إنكم لن تبلغوا ضري فتضروني ولن تبلغوا نفعي فتنفعوني». ХӀай сан лай, шуьга шена зе далур дац, я шуьга шена пайда балур бац. Шуьгара цхьа а зе а хир дац шена, боху АллахӀ Дала, я шуьгара цхьа а пайда а хир бац шена, боху АллахӀ Дала. Аша деш долчу дика хӀумано, вай лелош долчу хӀумано АллахӀ паччахьаллехь сов воккхуш вац иза, я вай водаро цуьнан паччахьалла эшош дац. ХӀоранна а вай динарг дика динехь вайна хир ду вайна, вон динехь вайна, ваьшна дуьхьал хир ду вайна и вон. АллахӀа аятехь ма-аллара: «من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها وما ربك بظلام للعبيد». Дика Ӏамал йинарг цу адаман шена ду-кх и, цо йина йолу Ӏамал. «ومن أساء فعليها», вон Ӏамал йинчун, цунна шен дуьхьал хир ю-кх и вон Ӏамал. «وما ربك بظلام للعبيد». АллахӀ зулам деш ма вац лайшна. Хьан Дела зуламе ма вац лайшна. «يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أتقى قلب رجل واحد منكم ما زاد ذلك في ملكي شيئا». ХӀай сан лай, шух хьалхарнаш, шух тӀаьхьарнаш, адамаш, жинаш, шу цхьана стеган дегга басахь хилча, цхьана стеган дог санна, цхьатерра дегнаш долуш, Делах кхоьруш шу хилчи, шен паччахьаллехь цхьа а оцу хӀумано сов доккхур ма дац, боху АллахӀ Дала. «يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم كانوا على أفجر قلب رجل واحد منكم ما نقص ذلك من ملكي شيئا». ХӀай сан лай, хӀай сан лайш, шух хьалхарнаш, шух тӀаьхьарнаш, адамаш, жинаш, Делах кхоьруш воцуш, дог боьха стег, цхьана стега санна массеран шу цхьатерра дегнаш хилча, «ما نقص ذلك من ملكي شيئا». Оцу хӀумано шен паччахьаллехь цхьа а хӀума оьшор ма дац, боху АллахӀ Дала. Шен мулках цхьа а хӀума оьшур ма дац, боху АллахӀ Дала. «يا عبادي لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد فسألوني». ХӀай сан лайш, шух хьалхарнаш, шух тӀаьхьарнаш, шух адамаш, жинаш, цхьана метте шадерш хьагул а белла, хӀораммо а массо а хӀума деха а деха шен дезаш долу хӀума. «فأعطيت كل واحد مسألته ما نقص ذلك مما عندي». ХӀоранна аш дехнарг ша делча, оцу хӀумано шен паччахьаллехь, шен мулках цхьа а хӀума эшор ма дацара, боху АллахӀ Дала. АллахӀа ма-аллара: «ما عندكم ينفد وما عند الله باق». Шуна гергахь дерг дӀадолуш ду, АллахӀна гергахь дерг даим ду. Ша массарна а шуна делча, шаьш доьхург, вай дуьххьарниг Адам тӀера, вай заман къематде кхаччалц мел хилла долу адамаш, мел хилла долу жинаш, вовшахкхетта вай дехча АллахӀ Деле цхьа хӀума, массарна а АллахӀ дала а делча, оцу хӀумано шен паччахьаллехь цхьа а хӀума эшор ма дацара, «إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر». ХӀорда чу Ӏоттина болчу махо цу хӀорда чуьра хӀума эшош ма ца хиллара, аша дехна долчу хӀумано шен паччахьаллехь цхьа а хӀума эшор ма дацара. «يا عبادي إنما هي أعمالكم أحصيها لكم ثم أوفيكم إياها». ХӀай сан лайш, и шун Ӏамалш ю-кх аш еш йолу. И шун Ӏамалш ша АллахӀ Дала ша шуна чот йина шуна боху цунах. Ша дӀаяздина ю, шен маликаш дӀаяздина ю шуна аш йина Ӏамалш. Цул тӀаьхьа аш йина Ӏамалшца ша шуна бекхам бийр бу шуна. АллахӀ Дала ма аллара аятехь: «فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره». Цхьа кӀеззиг жима буьртиг барамехь дика Ӏамал йинчунна иза а гур ю къематдийнахь. Цхьа кӀеззиг буьртиг барамехь вон хӀума динчунна иза а гур долуш ду къематдийнахь. КхидӀа боху АллахӀ Дала: «فمن وجد خيرا فليحمد الله». Шен диканиг карийначунна ял а, хаза дахар а къематдийнахь, ниӀмат а, ялсамане а, ял а шена карийначо АллахӀна хастам бойла цо. «ومن وجد غير ذلك فلا يلومن إلا نفسه». Амма кхин хӀума карийначунна, дика а доцуш, вон карийна волчунна, цо ша воцург цхьа а де бехке ма войла цо. Ша воцург цхьаммо, ша воцург кхин нах бехке ма бойла. Эццехь кхачам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين.